Uriye zingahe? None wagomba njya zibiri? Erega ndakuburutuye. Ehe, bashizombora kimaze ivyo ziriko zirakora aho babuze ivyo bakora kweri muri iki gitondo. Muri iki gitondo kweri bariko barakina ivyo aho kuja gukora ibikorwa vyobagirira akamaro, bikagirira akamaro n'igihugu. Sha oya kabisa, hinge ndakabakorera. Nibiki? Nibiki? Twe turi ku kazi. Muri iki gitondo iki abandi bari ku bikorwa, mwe muri ibi. Abagwe kashaka kutugorora. Kandi nta n'isoni mugira. Baze muhagarare, baze muhagarare. Dukoroga. Baze muhagarare. Mwene mwe mugomba gutera inzara mu gihugu. Murabona aho hantu muhava mugenda muja kurondera ivyo muja mutanga. Eh? Reka mutama tukora. Mwabuze akazi none cyangwa bereka aho mukora. Cyangwa bereka aho mukora. Murabona? Ibyo ni cyane ndabona wewe. Mwe muvuye gukora. Wewe tuvuye gukora. Akira. Ibi nabyo ni Amerika mwabo. Ndakora kina tubone. Hera. Turabaye. Zibura, zibura nyabyo. Erega kora ufise igipawa. Ni nzinya. Erega kora nk'abarya. Ba. Bwana uyu mugabo urakengera. Ntabyo uwo mugabo. Urakengera ntiwofata nk'abantu nka ba twebwe ukajya kudusha mu rujago. Erega je ntajo nari. We ahubwo nomenya n'umutwara batwara noja ndamubwira akabashyira mu gasho. Kuko mwe nimwe mwe murya mudakora, Jembere kira- nimwe mutera inzara mu gihugu. Je mbere kiratanguye kirahita. Kora. How do we have this? Kora. Ataha mu menyo. Kora. Na bya bikorerwa ngo mwa mwa. Nabyo biranuka. Kora kandi nsange mwahamaze hinge ndaba umuntu ngaho cyo sanga mwahamaze. Umwenze ni yewe. Aya majoke nyene ngaho kwirika. Wowe ntakigira umuntu akaba iyindi jobo yikora. Ya jobo kucagura umujagwe nk'uyu kandi yagiye twigire none baramakosa. Yemuka. Gusa ikintu nokubwira sivyo? Burya uyu mutama aradukebuye. Abandi bazinduka ku makazi, natwe tukazinduka ku idame. Ku makarata wumva tutazohava tuba abasuma. Asha kwera iryo jambo uvuze ni rizima. Eh? Arazi igituma. Ijambo atubwiye ryo gukora bino byo gukuraho. We hajya wishaka kwidame ntaguma wumva bikonukira. Jewe. Eh. Yemuga reka dukore gatoyi. Twe tuba abandi majobu dukora uko ijambo atubwiye. Biratahuritse ko tugiye turahasibura. Asha uzosanga dukora turimo turakina idame. Twumva atakandi kantu dusubira kumva kubera tuzoba twagize twahakoze neza. Igisigaye rero umuhungu turabandi majobu tujako no hanyuma tuzoza turitaba kama tuzoza turaza gusibura rimwe rimwe mu nda. Si uko none? Eh, Asha, ibyo ni bizima. Asha nta rindi tworenza ko ngaho.